Alalalala. Ano naman si Mendola? Ay, wala na ako naririnig. Eto nga na. Wala na ako naririnig talaga, promise. Ready? 1, 2, 3, go! First word. Ay, palengke. What? Palengke. Bele? Palengke. Beleke? Palengke. Ha? Palengke. Paniki? Palengke. Palengke. Palengke? Re, Ay. word number 2. Binusinahan. What? Binusinahan. Dito sinal. Binusinahan. Sinahan. Biko sinal. Binusinahan. Ba? Bino sinahan? Correct. Third word. Sininghot. Sinipot. Sininghot. Kotkot. Sininghot. Sinikot. Sininghot. Sinilok. Sininghot. Sininok. Sininghot. Sininok. Next word. Sininghot. Sikolot. Sininghot. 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 Yon. Yon. Correct. Next. Magdota. Petosala. Magdota. Menjola. Magdota. Petsola. Magdota. Menjola. Magdota. Makorda. Magdota. Mesorda. Magdota. Tama ba ang daling dulo? Magdota. Pekonta. Magdota. Ano ba yung mga pangalan ng mga iba? Skip na. Skip. Number 5. Sinayawan. Sinagwan. Sinayawan. Nilaktawan. Sinayawan. Sinayawan. Correct. Next. Naglalagare. Talalalala. Hindi niyo nakikita ko sa bibig ko. Talalalala. Naglalagare. Ang daming lalalala. Naglalagare. Pas. Next. Bini-bini. Pinipili. Bini-bini. Bini-bini. Okay, correct. Next. Giniginaw. Kinilaw. Giniginaw. Niligaw. Giniginaw. Nililigaw. Giniginaw. Uy. Winawalang yak. What? Winawalang yak. Walang iya. Winawalang yak. Walang iya. Yun. Correct. Next. Himpapawid. Ah? Himpapawid. Wait. Himpapawid. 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 Correct. Abal ka rin iba. Magdota. Ano naman si Mendola? Magdota. Oy, time is time! 7 over 10. Guys. 7 over 10. Mag-Dota, paborito niya yun eh. Hindi ako makapagaling. Next! Start na ba? Hindi. Test ko practice. Test lang. One, two, three, go. Barangay. Palay, Barangay. palayan, Barangay. panganay, Barangay. palalay, Barangay. barangay, Kalikasan. tantanan, Kasan. Kalikasan. tanging, Kalikasan. tanganan, tahanan, Kalikasan. talihasan, Kalikasan. talihagan, Kalikasan. talihanan, Kalikasan. Kalikasan. alam, Dinadaya. ha? Dinadaya. Dinana, Dinadaya. Ala, yun yung kilawin. Ayun yung kilawin. Dinadaya. dinatanan, dinatanan, Dinadaya. dinatanan, Dinadaya. dinatanan, Menjola. dinatan, Dinadaya.
Dinadaya. Dinadanas. Dinadaya. Dinadaya. Yes, sir. Nice. Wait. Tampipi. Tampipi. Sinigang. Ha? Sinigang. Ha? Sinigang. Titita. Sinigang. Tingila. Tingila. Next. Nanalasa. Nanalasa. Ang galing. Binagyo. Binayo. Binagyo. Binatyo. Binagyo. Binagyo. Yun. Chinelas. Chinelas. Bigote. Bigote. Sinegwelas. Sinegwelas. Siniguela. Nice. Ano yung isa? Dinadaya. Dinaya. Dinadaya. Dinadaya. Ano yung isang? Sinigang. Sindihan. Sinigang. Siniya. Sinigang. Si. Sinigang. Si. Sinigang. Si. Sinigang. 9 points tayo lang. 1, 2, 3, go. Salumput. Salumput. Salumpuit. Lagayan. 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 Sampalan. Sampayan. Sampalan. Tampalan. Sampalan. Sampalan. Propaganda. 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 Oh. Gulong. Ha? Gulong. Dugo? Gulong. Dugong? Gulong. Tulo? Gulong. Tulong? Gulong. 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 Ugong? Next one na tayo. Saranggola. Saranggola? Galing. Paputok. Paputok. Pabundok? Paputok. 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 Pamuto? Ano? Paputok. Paputok. Pamutok? Paputok. Paputok? Sombrero. Ano? Sombrero. Sombrero? Palakpakan. Palakpakan? Uy, galing na. Galunggong. Sa ulo? Galunggong. Galunggong. Galunggong? Oh. Gana lang. Ano yun? Gulong. Lugaw? Gulong. Luto? Gulong. Lundo? Gulong. Luklok? Gulong. 15 seconds. Luglog? Gulong. Ano? Gulong. Ulit. Gulong. Isa-isa. Isa-isa lang. Gulong. 5, Luklok? 4, 3, 2, Gulong. tapos na. Bungnay. Ano yun? Dapat eh. Ano dapat? Nice. 9 din kami. 9 din kayo. Ay, sorry. Go.